Malawi Today. Onani, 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 onani wafika! Mpulumutsi wafika! Mpulumutsi wafika! Mpulumutsi wafika! Mpulumutsi wathu wafika! Mzinda wa Ndirande! Mzinda wa Ndirande! Ali pano! Ali pano! Ali pano mpulumutsi wathu! Uyo! Apita woye! Adadi woye! Awateni adadi, awateni adadi, awateni adadi, awateni adadi! Mpulumutsi wa dziko la Malawi ali pano. Mosataya nthawi bwana, mosataya nthawi tikupempheni kuti mwayankhule ana wanu pano pa Ndirande, kuti mwayankhule ana wanu muno mumzinda wa Ndirande. Ino ndiye Ndirande. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Ndirande oye! Ndirande oye! Alonse! Iwanyi! Ine ndibwino kwambiri. Toyamba ndosangala kwambiri. Chipani cha dpp chakhazikitsa manifesto ake mu mzinda wa Blantyre pomwe chalonjeza kuti chidzakweza chuma ndi 6%, kulimbikitsa ulamuliro wabwino, kuthana ndi katangale komanso kukwaniritsa zitukuko zosiyanasiyana pofika 2030. Wapampando wa komiti yomwe yapanga manifestowa, a Collins Magalasi, wati dera lililonse la phungu wa nyumba ya malamulo adzilipatsa 5 biliyoni kwacha pa chaka komanso kuika padera ndalama zothandizira amayi ndi anyamata kuchita bizinesi. A Magalasi ati chipanichi chidzakhazikitsanso malo ena atsopano opangirako magetsi pofuna kutukula bizinesi komanso ntchito za mafakitale. Christopher Sande ali ndi ripoti. Akuluakulu a zipani za dpp ndi aford anali nawo ku mwambo okhazikitsa manifesto a chipani cha dpp ku Mount Soche Hotel mu mzinda wa Blantyre. Wapampando wa komiti yomwe yakonza manifestowa, Dr Collins Magalasi, wati chipani chawo chidzakweza chuma ndi 6%, kulimbikitsa kutsatira malamulo, kuthana ndi katangale komanso kuchita zitukuko zosiyanasiyana maka zomangamanga. Iwo anati adzaika ndalama zokwanira ku ulimi, maphunziro, zaumoyo, migodi ndi zina pofuna kutukula miyoyo ya Amalawi. Dr Magalasi anatinso dera lililonse la phungu wa ku Nyumba ya Malamulo adzayipatsa 5 biliyoni kwacha pa chaka pofuna kulimbikitsa mphamvu ku anthu komanso chitukuko. Mkuluyi anatinso adzamanga nyumba za apolisi 4,500 ndi 1,500 za ogwira ntchito ku ndende pofika chaka cha 2030. Dr Jane Ansah ndi mtsogoleri wa chipani Pakadali pano chipani cha dpp chachititsa msonkhano wake ku Njamba mu mzinda wa Blantyre komwe mtsogoleri wake Professor Arthur Peter Mutharika anabwerezanso kuti aganiza zoyimanso pofuna kupulumutsa Amalawi ku mavuto azachuma omwe akumana nawo. Ala titiyenda madera onse monga nthawi zonse timachitira, kwatigawana madera osiyanasiyana, koma ngati uyo afuna kuti ndizidya nsomba mumuuza ali kuti andipase. Mtsogoleri wa chipani cha UTM a Dalitso Kabambe wati dziko la Malawi silingatukuke ngati katangale angapitirire kulamulira, ponena kuti ndondomeko ya boma yogulira zinthu tsopano ndi bizinezi ya umbanda. Polankhula ku Nkhata Bay pa mwambo okumbukira yemwe anali oyimira anthu pa milandu a Ralph Kasambara, a Kabambe anati anthu achinyengo ndi amene akutha kupeza mwayi ochita malonda ndi boma masiku ano. Iwo anati a Kasambara anali munthu wa nzeru ndi luntha yemwe anathandiza pokhazikitsa chipani cha utm. Malemu a Kasambara anali munthu amene anakonda dziko lake kwambiri. Anali munthu wa nzeru zodabwitsa, nzeru zazikulu kwambiri. Anali munthu amene adafunira dziko lake kuti lipite patsogolo. Ine ndagwira nawo ntchito ali Attorney General wa dziko lino, ndili budget director komanso ndili director of planning in the Ministry of Health. Ndinapeza upangiri wawo umene amatipatsa wa zamalamulo kukhala wabwino kwambiri mu nthawi imene ndinagwira nawo ntchito ineyo. Komanso anali munthu wolimbikira kwambiri pa ntchito yake. Nthawi zonse akamagwira ntchito, amagwira ntchito molimbikira kwambiri. Komanso ife a UTM tidzawakumbukira chifukwa kuti chipani cha UTM chikhazikike, mapepala amene anatipangitsira mapepala onse, zonse ziyende bwino, anali malemu a Kasambara. Katangale dziko muno ndi wambiri kwambiri. Ineyonso ndingathe kunena kuti malinga ndikuona kwa ine ndi zonse zimene mamva ine kwa anthu, ndiona kuti kubomaku kuli katangale osati masewera. Pafupi contract iliyonse imaperekedwa, simaperekedwa kungoperekedwa choncho. Anthu akumapeza kuti zimene zichazilandira mopereka ziphuphu zina zotero kwa anthu ena. Ndi mavuto amene tili nawo. Nchifukwa chakenso mudzapeza kusiyana kwambiri pakati pa ife ndi anthu andale. Anthu andale ambiri mupeza kuna kuti maganizo awo ndoti akamalowa mu ndale, amapanga ndale akufuna alemeremo, pamene Amalawi akamasankha anthu ku ndale afuna asankhe anthu amene athandize kutukula dziko lino, pamene maganizo a anthu andalewo ndofuna kwambiri kuti iwo akalowa mndalemo alemere. Moti pano tili pikitipikiti, ali pikitipikiti kupanga kampeni, mwina kugulitsa kanyumba, kagalimoto kawo, kupangira kampeni ndi cholinga choti Amalawi akasankha aka iwo aja mwa iwo akalowa mboma afuna kuona kuti iwo aja adzazile. Ndipo mchimwene wawo a Sylvester Kasambara anati malemuwa anali mthandizi wa banja komanso dziko lonse. Kasambara zakumbukira munjira zambiri zoti mwina sitingakwanise kuyankhula. Mwina tikuza kuyamba pano mpaka na nthawi ya chakudya cha madzulo, because anali munthu kuti anatumikira kwambiri kubanja, kwa anthu otisa achibale, komanso ku dziko lino la Malawi. Ndipo ndi zina lakuti pa Chizungu amati household name. Sizofunanso kuti tilongosole kuti uja anali ndani, anali ndani. Mwina ena afe titamwalira azafunsa zaife kuti aja anali andani, koma Ralph Kasambara kulikonse ungapite azakuza kuti Ralph Kasambara anali munthu wachikondi, munthu wotumikira dziko, munthu wothandiza kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wapempha mafumu kuti alole onse andale kuchita misonkhano yawo yokopa anthu mwaufulu m'madera awo pokonzekera chisankho cha pa 16 September. Polankhula pa mwambo wosonkhanitsa ndalama za bungwe la Chewa Heritage Foundation, CHEFO, mu mzinda wa Lilongwe, a Chakwera anati mafumu akuyenera kukhala opanda mbali pa ndale komanso kukhala ngati nkhoswe za ufulu wa demokalase. Iwo analimbikitsa kulolerana pakati pa anthu a mitundu ndi zikhalidwe zosiyanasiyana pofuna kulimbikitsa chitukuko cha dziko. Tizikumbutsana zomwe purezidenti wathu woyamba Vasco Hastings Kamuzu Banda ankakonda kunena kuti kumbali ya chitukuko ndi unzika kodi tilibe Mtumbuka, kulibe Mtumbuka, kulibe Mlomwe, kulibe Myao kapena Chewa, chifukwa tonse ndife Amalawi. Ndiye pamene tikukonzekera mwambo wa Kulamba ku Zambia, ndikupemphana Achewa anzanga nonse m'Malawi kuti mulingalire mozama za thandizo lomwe mungapereke pa chitukuko cha dziko lathu. Misonkhano yotereyi imatipatsa mwayi woganizira momwe chikhalidwe chingagwiritsidwe ntchito pothandizira mabanja, kutukula madera, kuthandizira ntchito za boma. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tidakali zina ndi zambiri, khalani pomwepo. Manifesto ake mu mzinda wa Blantyre pomwe chalonjeza kuti chidzakweza chuma cha dziko lino ndi 6%. President Chakwera wapempha mafumu kuti alole onse andale kuchita misonkhano yawo yokopa anthu mwaufulu m'madera awo. Mitengo ya shuga malo ena mu mzinda ikupitirira mtengo ovomerezeka wa 3000 kwacha omwe kampani zopanga shuga zinakhazikitsa. Ndipo maiko a Malawi ndi China ati apitirira kulimbikitsa ubale wawo m'madera achitetezo ndi mtendere. Kupitirira ndi nkhanizi, Zodiak yapeza kuti mitengo ya shuga m'malo ena mu mzinda wa Lilongwe ikupitirira mtengo ovomerezeka wa 3000 kwacha omwe kampani zopanga shuga zinakhazikitsa. Pomwe tinayendera malo ena mu mzindawu, tinapeza kuti mavenda akugulitsa shuga pa mtengo wokwera kufikira 4500 kwacha. Ndipo mmodzi mwa amalondawa, a Charles Chimutu, wati akugulitsa shuga pa mtengo wokwerawo kamba kuti akulephera kumupeza m'masitolo zomwe zimagulitsa shugayo. Mneneri wa mabungwe olimbikitsa chilungamo pa malonda, a Innocent Helema, wati iwo akhazikitsa kafukufuku pa malonda ena omwe akugulitsa shuga mokwera mtengo, ngakhale wati ndi zovuta kutsekulira milandu mavenda kamba kuti lamulo loona chilungamo pa malonda limawunikira amalonda okhazikika. Tili ndi ripoti. M'miyezi 4 yoyamba ya chaka chino, Amalawi akhala akuvutika kupeza shuga pa msika kamba kuti kampani zopanga shuga zinachepetsa ntchito yopanga katunduyu. Izi zinachititsa kuti amalonda ena, maka mavenda, akweze mitengo ya shuga pa msika. Ngakhale kuti pano shuga wayamba kupezeka, mavendawo asanatsitsebe mitengoyi kufikira mtengo omwe kampani zinakhazikitsa. Pomwe tinayendera madera ena mtawuni ya Lilongwe, tinapeza kuti mavenda akugulitsa shuga pakati pa 3500 kwacha mpaka 4500 kwacha, pamene mavenda akutsindika kuti akuvutika kuti amupeze msitolo zikuluzikulu. Charles Chimutu ndi mmodzi wa mavenda a mu mzinda wa Lilongwe. Shuga tikusa 4500 pakati pano mmene tikugulitsa. Shuga tikusa mtengo umene ukambaona kuti ndi mmene timapezera shuga panopo. Mashopu odziwika bwino ngati mwina mashopu amwenye komanso mchipiku, so umatifuna kuti tigule shuga ameneyi, ndiye tikumapeza mwina makonda amwenye kuti mavenda adagula, kumagula anthu ngati amene aja. Lolimbikitsa mpikisano pa malonda la CFTC, a Innocent Herema, pomwe wavomereza nkhaniyi, wati ndi zovuta kuti lamulo lolimbikitsa chilungamo pa malonda lidzigwira ntchito pa mavenda kamba kuti ndi osakhazikika. Koma tiyeneranso kudziwa kuti anthu ambiri amene akuchita mkhalidwe umenewu, mkhalidwe ogulitsa shuga mokwerayo, ndi awa timati ma street vendors, anthu onena kuti pa Chingerezi amati ma informal traders. Nde zikumakhala zovuta pena pake kuti tigwiritse ntchito lamulo la Competition and Fair Trading Act kuti tithetse vutoli kapena kuti tiyagwire, tiyatsegulire milandu. Padakali pano mtengo wa shuga ndi 3000 kwacha. Bungwe la Women Lawyers Association lati umphawi ndi kusadziwa malamulo ndi chikhalidwe zikulimbikitsa mchitidwe wa nkhanza za m'banja, kuchuluka kwa mabanja a ana komanso kufala kwa khalidwe lophwanya ufulu wa achikulire mdziko muno. Mkulu wa bungweli, a Gorda Lapozo, walankhula izi pa mwambo wa chipatala cha malamulo pa sukulu ya Nkhomboli CDSS mboma la Rumphi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a m'mudziwu, Nyakwawa Mgomba, yati mwambowu ubweretsa kusintha mderali pomwe nkhani zogwiririra ana zikukwera kwambiri. Brian Machere walemba ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa bungwe la Women Lawyers Association, Gorda Rapozo, nkhanza za m'banja zikadali zokwera kwambiri mdziko muno kamba kazifukwa zambiri. Iwo ati anthu ena sakuzindikira kuti akuchitidwa nkhanza, ndipo ati izi zingathe ngati anthuwa angaphunzitsidwe. Zikhulupiriro zina ngati kuti banja ndikupirira, kapena kuti mwana akafika saizi ina yake ndiye kuti pamenepo wakhwima, kaya akatha msinkhu ndiye kuti wakhwima. Zikhalidwe ngati zimenezozo ndi zomwe zikupangisa kuti maukwati a ana kapenanso kuti nkhanza mumabanja kapena nkhanza zomwe zimachitika chifukwa chokuti wina ndi munthu wamkazi kapena munthu wamuna zizipitirira mdziko ino. Yemwe anayimira mfumu yayikulu Maluweni, Nyakwawa Mgomba, ati ali ndi chikhulupiriro kuti chipatala cha malamulo chomwe bungweli linabweretsa mdera lake chibweretsa kusintha pomwe nkhani zokhuza kugwirira ana ndi zokwera kwambiri mdera lawo. Iwo ati anthu ena amapanga izi kamba kakusazindikira malamulo. Nkhanza zakula kwambiri dera lathu line, ngati kugwiririra ana, kukwatira ana ang'ono chifukwa cha kuti ena posaziwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya chisamaliro cha anthu ya khonsolo ya Rumphi, a Owen Sichali, ati vutoli likufunika kuchilimika kuti lithe. Iwo ati amalandira malipoti a nkhanza zosiyanasiyana pafupipafupi, ndipo ambiri omwe akukhuzidwa ndi nkhanzazi ndi ana ndi amayi. M'malo mwa Zodiak Rumphi, ndine Brian Machere. Anthu pafupifupi 1200 ndi omwe awalumikizira kale madzi aulere mwa anthu 15,000 omwe akuyembekezeka kufikiridwa pansi pa project ya madzi a m'mipope ya Karonga Town Water Supply a ndalama zokwana 32.7 million US dollars. Poyankhula pa ulendo wa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Abida Mia pofuna kuona momwe ntchito ya madzi a mipopi ikuyendera, wapampando wa board yoyendetsa ntchito za bungwe la Northern Region Water Board mfumu yaikulu Gomani yachisanu atsindika kufunika kuti boma lipereke ndalama zowonjezera kuti athe kulumikiza madzi kwa anthu ochuluka. Gomani apempha A Gomani apempha anthu a m'bomali kuti akuyenera kukhala ndi mtima waumwini posamalira polewa kuononga zipangizo za madzi. Poyankhula pa ulendo wa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Abida Sidik Mia wofuna kuona mmene ntchito ya madzi a mpopi ya boma la Karonga ikuyendera, wapampando wa board yoyendetsa ntchito za bungwe Northern Region Water Board mfumu yaikulu Gomani yachisanu yati ntchito yofuna kukuza Sikimu ya madzi ithandize kwambiri kuti anthu akhale ndi madzi okwanira nthawi zonse. Mfumu yaikulu Gomani yapempha anthu okhala m'bomali kuti ayenera kuteteza zipangizo za madzi powonjezera kuti panopa akwanisa kulumikizira anthu madzi aulere anthu opitirira 1000 mwa anthu 15,000 amene akuyembekezeka kuwafikira. M'mawu ake, nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abida Sidik Mia ati boma ndilozipereka poonetsetsa kuti anthu ali ndi kuthekera kopeza madzi abwino amene ati ndiofunika kwambiri popititsa patsogolo nkhani yolimbikitsa ukhondo. Tayamba ku Nyungwe mpakana ku Fusi, anthu okwanira 84,000 athandizidwa pakali pano and tipanga increase ndi 15,000 new free water connections. Ndi anthu kuno akuthokoza kwambiri ndi osangalala kwambiri kuti azimayi sakuvutika pa nkhani ya madzi. Nanga projekitiyi ndiyofunika motani pofuna kuthana ndi mavuto a madzi? Tinayankhula ndi mfumu yaikulu Kyungu ya m'bomali. Zaka zambiri tinakuyembekeza koma tsopano yafika kumalechereche, tikuthokoza kwambiri. Komanso ndili ndi chikhulupiriro kuti tsopano more than 100,000 communities ayamba kupeza madzi. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Undanika. Maiko a Malawi ndi China ati apitilira kulimbikitsa ubale wawo m'madera a chitetezo ndi mtendere pogawana upangiri komanso zinthu zina. Nthumwi za maikowa zanena izi ku Lilongwe pa mwambo wa chikondwerero choti padutsa zaka 98 kuchokera pomwe asilikali a dziko la China omwe amadziwika kuti People's Liberation Army anayamba kugwira ntchito zawo. Nduna ya zachitetezo a Monica Chang'anamuno omwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowo anati China imathandiza undunawo mu njira zambiri pomwe anatchula za zomangamanga ku malo a asilikali a Malawi Defence Force. Iwo afotokoza maka ku mbali yake. Naye kazembe wa dziko la China kuno kwathu a Lu Xu anati asilikali a dziko lawo amalimbikitsa zofanana ndi asilikali a MDF omwe anati amalimbikitsa mtendere. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Chipani cha dpp chakhazikitsa manifesto ake mu mzinda wa Blantyre pomwe chalonjeza kuti chidzakweza chuma cha dziko lino ndi 6%. President Chakwera wapempha mafumu kuti alole onse andale kuchita misonkhano yawo yokopa anthu mwaufulu m'madera awo. Mtengo wa shuga m'malo ena m'mizinda ikupitilira maka kukwera kuposa mtengo wovomerezeka wa K3000 omwe kampani zopanga shuga zinakhazikitsa. Ndipo maiko a Malawi ndi China ati apitilira kulimbikitsa ubale wawo m'madera a chitetezo ndi mtendere. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Mnali ndine Chisomo Nyirenda.